Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, pongipongi Pulelulu ʻaho 28, māhina ko Tīsema ʻo e 2016, pea ʻoku ou talitali fiefia, loto māfana e tokotaha kotoa pē. Fē feituʻu ʻi he ngalua pē ʻoku ke toe meʻa mei ai, ta toe kau fakataha heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Fakatauange mo e ʻEiki ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na. Fakatauange mo e ʻOtua ke ne tāpuekina koe pea mo ho fāmili, fē feituʻu ʻoku ta toe fetapa ai he pongipongi ni ʻoku ke meʻa mei ai. ʻOfa ke fakamalumalu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Ko ʻetau Kalofiama eni ki he pongipongi ni, Pulelulu 28 Tīsema 2016. Toʻo pē mei he taha ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, toʻo mei he palōfita ko ʻĪsaia, vahe ko ia hono 60, pea ko e veesi ko ia ʻuluaki ki hono 5. ʻĪsaia, vahe 60, veesi ʻuluaki ki hono 5. Te u lau atu pē ʻetau lēsoni pea mei he liliu ko ia ʻo e Paaki Motuʻa, ʻĪsaia 60, ʻuluaki ki hono 5. Tuʻu hake pea ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama, pea kuo hā hake ʻiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova. He vakai, ʻe ʻufiʻufi ʻe he poʻuli ʻa māmani mo e poʻuli matolu ʻa e kakai. Kae hopo hake ʻa Sihova ʻiate koe, pea ʻe hā hono nāunau ʻiate koe. Pea ʻe haʻu e kakai Senitaile ki hoʻo maama, mo e ngaahi tuʻi ki he maama lahi ʻa hoʻo ʻalu hake. Hiki hake ho mata ʻo sio takatakai pea mamata, ʻoku nau tānaki fakataha ʻa kinautolu kotoa pē, ʻoku nau haʻu kiate koe, ʻe haʻu ho ngaahi foha mei mamaʻo, pea ʻe faʻaki ki ho vakavaka ho ngaahi ʻofefine. Pea te ke toki mamata pea tānaki fakataha, pea manavahē ho loto. Pea ʻe fakalahi ia koeʻuhi ʻe fakatafoki kiate koe ʻa e koloa ʻo e tahi, ʻe haʻu kiate koe ʻa e koloa ʻo e Senitaile. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko e lēsoni tāpuaki, ko e kaveinga ʻetau Kalofiama he pongipongi ni, tuʻu hake pea ke ulo. Tuʻu hake pea ke ulo. Ko e palōfisai mālie moʻoni ʻa ʻĪsaia he vahe hono 60, ʻo felāveʻi pea mo Sīsū Kalaisi. Talanoa mālie ʻaupito, talanoa ni, pea kapau te ke maʻu faingamālie ʻo lau kotoa ai pē ʻa e vahe 60 ko ia ʻo e tohi palōfita ko ʻĪsaia. Taʻu eni ʻe 800 kimuʻa pea toki hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Manatuʻi ko Sīsū ko e maama. Sione vahe 8 veesi 12 ʻoku pehē ai ʻe Sīsū, ko au ko e maama au ʻo māmani. Ko Sīsū ʻa e maama ʻo māmani. Ko Sīsū ʻa e maama lahi. ʻOku maamangia ʻa māmani koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi. Ko e hoko mai ko ē ʻa Sīsū, ʻa ia naʻa tau toki fakamanatu he ngaahi ʻaho siʻi kuo tau situʻa ko ē mei ai. Ko e hoko mai ia ʻa e maama ki māmani. Kapau ʻe toʻo ʻa Sīsū mei māmani, ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻoku mate ʻa e maama. Pea ka mate leva ʻa e maama ʻi ha feituʻu, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Fakapoʻuli. Ka toʻo ʻa Sīsū he ko e maama lahi ia mei he siasi, fakapoʻuli ʻa e siasi. Ka toʻo ʻa Sīsū mei he fāmili, fakapoʻuli ʻa e fāmili. Ka toʻo ʻa Sīsū mei hoʻo moʻui, fakapoʻuli, fakaʻofa ko koe. Ko hotau monūʻiaʻanga ko Sīsū Kalaisi he ko e maama lahi, ko e maama moʻoni, ko e maama ia ʻo māmani, ʻe kāinga. Monūʻia ʻa māmani, he kuo hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, kuo hoko mai ʻa e melino, ʻa e Pilinisi ʻo e melino, kuo hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo tāpanekale, ko ʻImanuela, ko e tāpanekale ʻa e ʻOtua ʻi he tangata. Meʻa ia naʻe taʻemalava ke ʻohifo ʻa e ʻOtua maʻa mo māʻoniʻoni ke tāpanekale he tangata fonu angahalaʻia. Ka naʻe malava ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e fanauʻi mai ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻaloʻi mai ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he Kilisimasi, ko hono ʻomai ia ʻa e ʻOtua ki he tangata. Ko e taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū ʻi he kolosi, ko ʻene ʻomai ia ʻa e tangata ki he ʻOtua. Ko e fanauʻi ʻo Sīsū, ko hono ʻaloʻi mai ʻo Sīsū, ko hono ʻomai ia ʻa e ʻOtua ki he tangata. Ko ʻene pekia he kolosi, ko ʻene ʻomai ia ʻa e tangata ki he ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ia, ʻe kaungā Kalisitiane. Ka ko Sīsū Kalaisi ko e maama lahi, ko e maama moʻoni ia. Pea ko e fatongia ʻo e maama ko ʻene fakamaama ʻa māmani. Fanongo mai kau lau atu e veesi hono ʻuluaki ʻo ʻĪsaia 60. Tuʻu hake pea ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama, pea kuo hā hake ʻiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova. Tuʻu hake pea ke ulo. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu hake. Rise up. and shine. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu hake, pea tau ulo. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e fakaʻosi ko ē veesi hono ʻuluaki talamai, he kuo hā hake ʻiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova, glory of God. Ko Sīsū Kalaisi ko ʻene hoko mai ke ʻomai ʻa e nāunau, pe ko e kolōlia ʻo e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau tali ʻa Sīsū Kalaisi ke hoko ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui, ʻoku eʻa ʻiate kitautolu ʻa e nāunau ʻa e ʻOtua. Tuʻu hake pea ke ulo. Tuʻu hake pea ke ulo. Ko e hā hono ʻuhinga? He kuo ke ʻosi maʻu ʻa e maama. Kuo hoko mai ʻa e maama ki māmani, ʻe kāinga Kalisitiane, ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻetau haʻu ko ē ʻo tali ʻa Sīsū, ʻoku hoko mai leva ʻa e maama ko ia ki heʻetau ngaahi moʻui. Kuo eʻa pe kuo hā ki tuʻa ʻa e nāunau ʻo Sihova. He ko e nāunau ʻo Sihova ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Tuʻu hake pea ke ulo. He kuo ʻosi hā, kuo ʻosi hoko atu ʻa e hā, ʻa e nāunau ʻo Sihova kiate koe. Fakafetaʻi ki. Sio ko e mahuʻinga ʻetau tali ʻa Sīsū ki loto ki heʻetau ngaahi moʻui. He ko e taimi ʻoku tau tali ʻa Sīsū ki loto ki heʻetau ngaahi moʻui, ʻoku ulo ʻetau moʻui. ʻOku malama ʻetau moʻui. ʻOku ngingila ʻetau ngaahi moʻui. ʻOku eʻa ʻa e nāunau ʻo Sihova ʻi heʻetau ngaahi moʻui. ʻE kāinga, ʻoku ʻikai ke ke ulo koe, ko e pehē ko koe ʻoku ke ulo. ʻIkai, ko e ʻuhinga hoʻo ulo, ko e tama ko ē ʻoku ʻi loto ʻiate koe, ko Sīsū Kalaisi. ʻUhinga ia ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu hake pea tau ulo. He ʻi loto ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ko ʻetau ulo ko Sīsū Kalaisi. ʻUhinga ʻoku mamata e kakai ki he nāunau ʻo Sihova ʻiate koe. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko hoʻo kau ki he siasi, pe ko ia ha lakanga. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ʻa e ulo, mo e ʻa e nāunau ʻa Kalaisi, koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ke sio ki he mahuʻinga ʻo Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi moʻui, ʻoku malama ki tuʻa ʻa e nāunau, ʻa e kolōlia ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi ʻi loto ʻi hoʻo moʻui. Tuʻu hake pea ke ulo, he kuo hā atu kiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova. Haleluia! Veesi hono ua, ʻoku pehē ni hono fakalea. He vakai, ʻe ʻufiʻufi ʻe he poʻuli ʻa māmani, mo e poʻuli matolu ʻa e kakai. Ka ʻe hopo hake ʻa Sihova kiate koe, pea ʻe hā hono nāunau ʻiate koe. Taʻofi tuʻu pē ai. Konga kimuʻa e veesi hono ua ʻoku pehē. Vakai, ʻe ʻufiʻufi ʻe he poʻuli ʻa māmani, mo e poʻuli matolu ʻa e kakai. Taʻofi tuʻu pē, ko māmani ʻe ʻufiʻufi he hā, he poʻuli. Ē? Ok. Ka ko e kakai ʻoku hā, ʻufiʻufi he poʻuli matolu. Toe matolu ange poʻuli he kakai. ʻUfiʻufi he poʻuli, he fakapoʻuli ʻa māmani, kae liliu ko ē ʻa Uesi. Ka ko e kakai ʻufiʻufi ʻaki e hā, poʻuli, toe tānaki mai mo e foʻi lea ko e matolu. Poʻuli matolu. ʻOo. Fakapoʻuli ʻa māmani, toe fakapoʻuli matolu ange ʻa e kakai. ʻOku tau moʻui he foʻi māmani fakapoʻuli. Pea ko e kakai, toe poʻuli, toe tānaki mai ʻe Uesi foʻi lea ko e matolu. Poʻuli matolu ʻa e kakai. Pea pehē leva e fakaʻosi ko e veesi hono ua, ʻAisea 60 eni. Fakaʻosi ko e veesi ko ia ʻa hono ua. Ka ʻe hopo hake ʻa Sihova ʻiate koe, pea ʻe hā hono nāunau ʻiate koe. Wow! Tā ko e ʻuhinga ē ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu hake ai pea tau ulo. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku fakapoʻuli ʻa māmani, pea toe fakapoʻuli matolu ange ʻa e kakai. ʻOku tau nofo ʻi he sōsaieti fakapoʻuli. ʻOku tau nofo ʻi he māmani fakapoʻuli. Pea ʻoku tau nofo ʻi he kakai poʻuli matolu. ʻApiako ʻoku ke ngāue, ʻapi ngāue ʻoku ke ngāue, fāmili ʻoku ke nofo ai, siasi ʻoku ke ʻi ai. Ko e sōsaieti ʻoku tau nofo ai, ko eni pē ʻoku tala mai ʻe ʻAisea. Poʻuli matolu ʻa e kakai, pea fakapoʻuli ʻa māmani. ʻOku ke ʻilo e maama, ko ʻene fakapoʻuli ange, ko ʻene maamangia ange ia. Kapau ʻe maama ʻi he ʻaho, pea toe ulo ha maama, ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻilonga ʻa e maama, he lolotonga maama pē. ʻA ko e taimi ʻoku fakapoʻuli tuʻu ai, ʻoku ʻasi ʻa e maama, ʻoku ulo lelei ʻa e maama he fakapoʻuli. Pea tala mai leva ʻe ʻAisea he veesi hono ua. Ko māmani fakapoʻuli, ko e kakai poʻuli matolu. ʻOku tau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho, ko hono moʻoni fuʻu poʻuli matolu ʻa e kakai. Fakapoʻuli matolu. Ko ʻetau nofo he fāmili, ko ʻete sio ki he tokolahi. Fakapoʻuli, tānaki, ʻoku ou kiʻi mālie ʻi he veesi hono ua. Ko māmani ʻoku fakapoʻuli, liliu ʻa Uesi. Ko e kakai poʻuli matolu. Poʻuli, poʻuli, ka toe kiʻi tānaki mai ʻe Uesi kiʻi foʻi lea ko e matolu. ʻA ia ʻoku toe fuʻu fakapoʻuli ange ʻa e kakai. Fakapoʻuli pē ʻa māmani, toe fakapoʻuli matolu ange ʻa e kakai. Sio ange ko e sōsaieti eni ʻoku tau nofo he 2016. ʻOku fuʻu fakapoʻuli matolu ʻaupito ʻa e kakai. Sio ange fuʻu ʻapi ngāue ʻoku ke ngāue ai, ē? Fakapoʻuli matolu. Kape, kape, kā, kā, kā. Ko e ngaahi ʻapi ngāue ʻoku tau ngāue ko ē ʻi muli ni, ē? Ko e fetaulaki ko ē pea mo e kau fōmeni mo e kakai ko ē. Masiʻi, ʻoku hangē ʻa e lea kapekape ia ko e lea fakafeʻiloaki, ko e lea lelei, ē? Ke sio ki he matolu. Kaihaʻa mo e kākā, tā koā ko e ʻota ko e tangaisima ʻe fitu. Ē, tohi hifo pē foʻi taha ki he 17 pea ʻalu e fitu ki he 10. Tau moʻui he māmani ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko he sōsaieti ko eni, ē. Poʻuli ʻa māmani, toe fakapoʻuli matolu ange ʻa e kakai. Kae hā mai ʻiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova. Ko e nāunau ko ē ʻoku ʻuhinga ki he kolōlia ʻo Sihova. ʻE hā ʻiate koe ʻa e kolōlia, ko Sīsū Kalaisi ia. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e kolōlia mo e nāunau ko ia. Pea ke sio ki he taimi ʻoku tau tali ai ʻa Sīsū ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku hā, ʻoku hā ai ʻa e kolōlia mo e nāunau. Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke tau ulo ai ʻe kāinga. Fiemaʻu ke ke ulo. Ulo he ʻapiako, ulo he ʻapi ngāue, ulo he fāmili, ulo he siasi. Ko e hā pē tuʻunga ʻoku ke tuʻu ai, talamai ʻi he Mātiu pea ko e vahe ko ia hono 5. ʻA e mahuʻinga ʻaupito ke tau tuʻu hake ʻo ulo he ko e maama kitautolu ʻa māmani. Mātiu 5:14 ia. Pea ke ʻiloʻi pē ʻa e fakamatala ʻa Sīsū he kosipeli. ʻOku fiemaʻu ke fokotuʻu ʻa e maama ʻi hono tuʻunga. Pea hā, pea tuku ke ulo. ʻOua ʻe fufū. Kae hā, kae fokotuʻu ʻa e maama ʻi hono tuʻunga pea ulo. Ko e hā ho tuʻunga he fāmili, tuʻu pē he tuʻunga ko ē ʻo ulo. Kapau ko koe e siʻisiʻi taha, pe ko e fika tolu, fika fā ko ē fāmili, tuʻu pē ho tuʻunga. ʻOua te ke toe feinga koe ke ʻalu ki he tuʻunga taha, kapau ko koe ʻoku fika fā, pea ke feinga koe ʻo ke hoko ko e lahi taha, ʻikai, ʻikai, ʻikai. Tuʻu pē koe ho tuʻunga. Pea kapau ko koe ko e kiʻi mēmipa pē, pe ko e tafi falelotu. Ko e hā ho kiʻi tuʻunga he siasi, tuʻu he, ko e tuʻunga maama ia. Tuʻu pē ho tuʻunga ʻo ulo ai. ʻOua te ke toe feinga koe ke ke sētuata, pe te ke pīsope, pe ke toki. ʻIkai, tuʻu pē koe ʻi he tuʻunga ʻoku ke lolotonga ʻi ai. Mēmipa, tafi falelotu, tā fafangu, tuʻu pē he tuʻunga ko ē ʻo ulo. Pea tuku kimoutolu he tuʻunga maama pea ulo. ʻOua ʻe fufū, ulo. Ko e hā ho tuʻunga he ʻapi ngāue, fāmili, siasi, mo e fonua. Tau tuʻu pē ai ʻo ulo. He ʻoku hā ʻiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova. Fakatokangaʻi, ʻoku poʻuli ʻa māmani, toe poʻuli matolu ange ʻa e kakai. ʻOfa ke tokoni mai e ʻOtua, ke tau tuʻu hake pea ulo. Veesi hono tolu. Pea ʻe haʻu e kakai Senitaile ki hoʻo maama, mo e ngaahi tuʻi ki he maama lahi hoʻo ʻalu hake. Wow! ʻE haʻu ʻa e kakai, sio ki he veesi hono tolu. ʻE haʻu e kakai Senitaile, kakai muli ki hoʻo maama. Mo e ngaahi tuʻi ki he maama lahi, ko e ngaahi tuʻi ko e kau pule, kau māʻolunga, he maama lahi ʻoku ʻalu hake. ʻOku ʻikai ko e haʻu e kakai koeʻuhi ko koe, ka ko ʻenau haʻu koeʻuhi ko e hā? Ko e maama ʻoku ʻiate koe. Wow! Pea ko hai e maama? Ko Sīsū Kalaisi ia. ʻOku ʻikai ko e ʻaukolo mai ʻa e ngaahi tuʻi, ʻa e kakai māʻolunga, ko e haʻu kiate koe, ko e pehē ko koe. ʻIkai, ʻikai, ʻikai. Hala ʻaupito ia. Ko ʻenau haʻu pē koeʻuhi ko e malama ʻa e nāunau, pea ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, sio ki he mahuʻinga ʻo Sīsū ʻi hoʻo moʻui. Ko e ʻuhinga ia hoʻo manakoa, ko e ʻuhinga ia hono fiemaʻua. Ko hono ʻuhinga ʻoku fakaafeʻi ai koe he kakai, he ngaahi kulupu ke ke ʻalu ange. Ko hono ʻuhinga pē ko e maama ʻoku ʻi loto, koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi. ʻOku haʻu e Senitaile ko e maama lahi ʻoku ʻiate koe. Haʻu mo e ngaahi tuʻi ko e kau maʻu mafai, ʻo nau hā, ko ʻenau haʻu koeʻuhi ko e maama ʻoku eʻa ʻiate koe, koeʻuhi pē ko e nāunau ʻo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Veesi hono fā, hiki hake ho mata ʻo sio takatakai pea mamata, ʻoku nau tānaki fakataha kinautolu, ʻoku nau haʻu kiate koe, ʻe haʻu ʻa e ngaahi foha mei he mamaʻo, pea ʻe faʻaki ki he vakavaka ho ngaahi ʻofefine. Wow! ʻE haʻu e kakai mei he ngaahi feituʻu kehekehe, pea ʻe haʻu mo ho foha pea mo ho ʻofefine. Neongo ko e palōfisai ki ʻIsileli, ke foki fakataha mai ko ē ʻa ʻIsileli, ka ʻoku malava pē ke toe fakatahaʻi mai. Mahalo pē ko ho foha, pe ko ho ʻofefine kuo hū ki tuʻa mei ho loto fale. Mahalo pē kuo nau hē, ka ko e palōfisai ʻoku pehē ni te nau toe haʻu, pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻenau haʻu koeʻuhi ko koe, ka ko ʻenau haʻu koeʻuhi ko e maama ʻoku ulo he fakapoʻuli. Wow! Ulo he fakapoʻuli. Veesi hono nima. Pea te ke toki mamata, pea tānaki fakataha, pea ʻe manavahē ho loto, pea ʻe fakalahi ia koeʻuhi ʻe fakatafoki kiate koe ʻa e koloa ʻo e tahi, pea ʻe haʻu kiate koe ʻa e koloa ʻo e Senitaile. Fakafetaʻi, talamai ʻe haʻu ʻa e Senitaile mo ʻenau koloa. ʻE haʻu e kakai pea mei he tahi, ʻe haʻu e kakai pea mei he tonga, lulunga, hihifo mo e hahake. Te nau haʻu, ko e ʻuhinga ʻenau haʻu, ko ʻenau haʻu ki he maama. Manatuʻi, ko e taimi ʻoku fakapoʻuli ʻa māmani pea toe poʻuli matolu mo e kakai. Ko e taimi ʻoku ulo e maama he fakapoʻuli, ʻoku ne hanga ʻo draw ʻa e attention ʻa e kakai ki he foʻi maama ko ē. Pea ʻe ʻaukolo mai e kakai ko ʻenau fio mai ʻo sio he maama he kuo nau foʻi he fakapoʻuli. Pea ko e maama ko ia ko Sīsū Kalaisi, ʻe kaungā Kalisitiane. Tuʻu hake pea ke ulo, he ʻoku fakapoʻuli ʻa māmani pea toe poʻuli matolu ʻa e kakai. He ʻoku eʻa ʻiate koe ʻa e nāunau ʻo Sihova koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. ʻE ʻaukolo mai e Senitaile mo ʻenau koloa. ʻE fakafoki mai hoʻo fānau, pe ʻoku nau hū ki tuʻa, pe ko e hā e palopalema ʻoku hoko ki hoʻo fānau. ʻE toe tānaki fakataha koeʻuhi pē ko e maama ko Sīsū Kalaisi ʻiate koe. ʻE ʻaukolo mai e kakai mo ʻenau koloa, te ke hoko ko e tangata tuʻumālie, ʻe tāpuakiʻi fakapaʻanga koe, koeʻuhi ʻe haʻu e kakai he nau saiʻia, nau manako ko e favor of God. Koeʻuhi pē ko e hā? Koeʻuhi pē ko e maama kuo eʻa ʻi hoʻo moʻui, ko e nāunau ia ʻo Sihova ʻoku ʻi hoʻo moʻui. Tuʻu hake pea ke ulo, ko Sīsū Kalaisi hoʻo moʻui, ʻoku ne ʻomai ʻa e kolōlia mo e nāunau, pea ke pukepuke e foʻi maama ko ē. Tau ulo, tuʻu hake pea tau ulo, ulo he fonua, ʻapi ako, ʻapi ngāue, fāmili mo e siasi ʻoku tau ʻi ai. Tuʻu hake pea tau ulo, he kuo hoko mai ʻa e maama ko Sīsū Kalaisi. Kuo hoko mai ʻa e kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Pea ko e feituʻu ko ē ʻoku tau ʻalu ai, ʻoku tau ʻalu ai mo e maama ʻia Sīsū Kalaisi. Feituʻu ko ē ʻoku tau ʻalu ai, ʻoku tau ʻalu ai mo e kolōlia pea mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Tuʻu hake pea ke ulo. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina e tokotaha kotoa pē pongipongi ni. Sīsū Kalaisi ʻa e Fakamoʻui. ʻĒmeni.